Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Praman Ladaw hta 15 ngu na laban rai nga ai. Ndai 15 ngu na laban shani hta, anhte a myit masin hta Karai Kasang a mungga nli gat hkai ai Hkristu hpe anhte shagrau sha-a nga ga ai. Isaya myihtoi ga hte Hkristu a nli gat ai wa a ga shadawn hpe yu nna, Karai Kasang a mungga hte anhte a matut mahkai ai lam hpe jep chyoi yu na matu, nawku hpung gaw anhte hpe hkang da nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hkum anhte san yu ra ai. Karai Kasang a mungga gaw nye a prat hta hpa hpe awng dang shangun ai kun? Shing n rai, galai shai shangun ai kun? Chyum mungga daw 1 hta Isaya gaw Karai Kasang a mungga hpe ga ntsa de htu hkrat ai marang hte hkyen hte shingdaw da nga ai. Ga hpe hka n jaw ai sha, sumsing lamu kaw na marang hte hkyen zawn nye a ga gaw shi a lit hpe n shadik n shatup ai sha, ngai hpang de kaman lila bai wa na n rai. Karai Kasang a mungga gaw ahkrung nga lu ai hte shamu shamawt lu ai majaw rai nga ai. Anhte a prat hpe bai gram lajang lu ai atsam hpring tup nga ai. Nshan lahkawng tu ai nhtu zawn langai hpe mara raw ya nna, mara shagun ya ai. Dai majaw, gara hku mi rai rai, shi a sasana magam hpe shadik shatup lu ai. Karai Kasang a mungga gaw rai sa, Amen ngu ai rai nga ai. Chyum mungga daw 2 hta Pawlu gaw grai ahkyak ai ga hpe tsun da nga ai. Karai Kasang a kasha dan pru wa na hpe hpan da ai ni yawng gaw myit mada let a la nga ai. Ndai hpaw shadan dan ai lam gaw anhte a kata kaw nga ai hpe hpaw shadan dan ai lachyum rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hte hpring ai dibu ni hku nna, hpang jahtum e dan dawng wa ai shaloi, manam pyaw ai baw hpe shapraw na hpe myit mada da nga ai. Hpaw shadan dan na gaw, Karai Kasang a mungga hku nna Chyoi pra ai Wenyi a asi hte Hkristu hta anhte hkam la lu ai namman chya ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga hpe gun hpai ai ni, Karai Kasang a kashu kasha ni hku nna myit mada shara kaba nga nga ai. Dai majaw, ndai myit mada shara lam a akyu gaw kaja ai lam rai ra ai. Anhte hta gat hkai da ai kabu gara shiga a nli gaw grin lu ai majaw, n-gun jaw ai lam rai ra ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu gaw anhte langai hte langai hpe shi hkum shi nan tsun shaga nga ai. Nli gat ai wa a ga shadawn hpe jai lang nga ai. Dai ni na ga shadawn a nhtoi hta anhte hkum anhte teng sha jep chyoi yu yang, dai ga shadawn kata hta anhte a shara hpe hkam la mai ai hpe mu lu na re. Nli tum ni hpe ga a shingra tara hte gara kaw hkrat sum mat ai hpe n sawn ai sha, shara shagu de chyam bra tu kaba wa ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe masha shagu na la lu na matu ahkang jaw mayu ai hpe madun dan nga ai. Hkye hkrang la ai lam, mungkan ting hpe hkap la ai lam hpe madun dan nna, Karai Kasang hta ra sharawng ai lam n nga ai kumla ni mung lawm nga ai. Amyu baw sang yawng kabu gara shiga na la lu nna, myit malai lu nna, asak hkrung lu na hpe ra sharawng nga ai, nga nna Kasa laika daw kaba 10 kaji 34 hta mung mu lu nga ai. Chyum mungga daw 1 hte kabu gara shiga lahkawng yan kaw na langai mi dan dawng nga ai. Ndai gaw Karai Kasang a mungga hpe nli tum re ai lam rai nga ai. Tsun mayu ai gaw, manghkang gaw nli tum hta n re ai sha, de a malai, manghkang gaw galoi mung hkap la ai wa hta sha rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang a mungga hpe langai ngai a myit masin hta hkan nga ai. Kaja wa myit n pyaw hpa gaw, Karai Kasang a mungga gaw anhte nkau mi a matu lachyum n pru mat sai, prat law law hta bai kahtap tsun ai, moi na maumwi langai zawn sha tai mat wa sai. Kalang mi bai madat nna anhte a prat hta matut hkawm sa wa ga. Kaga ni a matu gaw, anhte a lam hta pat shingdang ai lam rai nga ai. Pawlu tsun ai zawn, anhte gaw Yuda masha ni a matu ahtu kataw shara rai nga ai, maigan masha ni a matu angawk ai lam rai nga ai, wudang hta jen da hkrum ai Hkristu Karai Kasang a mungga hpe anhte gaw hkaw tsun sakse hkam nga ga ai. Hpung shingkang gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai, masha law law a matu dai gaw naw hkrung nga ai, shani shagu ningnan tai nga ai. Karai Kasang mungga hpe gara hku hkap la manu shadan galaw ai lam ni gaw anhte kadai re ai hpe dawdan ya nna, dai mungga gaw anhte hta anhte a matu hpa awng dang wa ai hpe dawdan ya nga ai. Hkap la nna mahkawng da na matu, rawng da na matu n rai nga ai. De a malai, dai hpe sak hkrung na matu anhte hta nga nga ai. Anhte hta lusha gaw shan hpe shabyin nna, anhte a si chye ai hkumhkrang hte langai sha tai wa ai zawn, anhte hpe bau maka na matu, langai hte langai sha tai wa na matu yaw shada nga ai. Anhte a arawn alai hpe hkrang shapraw ya ai ngu sawn la mai ai. Dai hku anhte a sak hkrung tsun shaga hkawm sa kanawn mazum nga ga ai. Dai majaw, dai hpe shangun dat ai Karai Kasang hte langai sha rai nga ai zawn, dai ni na aten hta mung, galoi mung, anhte langai sha tai wa na matu yaw shada ai re. Hpang jahtum, Karai Kasang a mungga gaw anhte a makam masham hpe shachyaw ya nna, anhte a makam masham mung dai hta madung nga nga ai. Dai majaw, Pawlu gaw kamsham ai gaw mungga hpe na la ai kaw nna pru wa ai rai nna, dai mungga hpe Hkristu a mungga hku nna na la lu ai, ngu nna shadum ya nga ai. Karai Kasang gaw shani shagu na la lu ai shi a asak jaw ai mungga a marang e, anhte a makam masham hta galu kaba kumhpan wa hkra karum ya u ga law. Amen.